Mothani khoroksa susuk councillor Sebi Koloi resignation rwkha bini councillor post ni. Tai councillor wngwi bo election no batainai Tipra Mothani wngwi khoroksa susuk councillor wngwi tongmani. Phiyaba hasteo BJP IPFT hapang ADC o Tipra Mothani hapang tongmani yagulo bo yakarnani nangkha. Tamungwi bo ukulugo twma pherno bo twiwi BJP bai naikoljak Ambasani Municipal Council arnino khoroksa councillor tongmani Seba Koloi. Phiyaba o jorao tamungwi bo yakar khna bini post no, aboni ukulugo tamo pher hwnwi bini letter o saimankha bini nukhungni jwngjal. Koloini bwsai Dara Singh Molsom Tripura haphangni thwngmung tai sikla hamkrai naikhung sebuk. Phiyaba Seba Koloi Tipra Mothani wngwi councillor o bataimani yagulono Dara Singh Molsomno kubun district o sewi rohorwo tai juda juda lama twi pressure rwjak haste haphangni bwkhaktwi. Aboni yagulono yang MLA Chitto Debbarma bo haino Tipra Mothani wngphano kwrwngmung kaham khe kwrwngjakmung tabuk kwrwi hwnwi kok sisajak tongma jora ao bini kha belmung wngkhwna hwnwi kha khlaijakkha. Yang Seba Koloino twi se Tipra Mothani kaisa khong wngwi tongmani councillor wngwi. Phiyaba tabuk Seba Koloi councillor post ni resignation rwmani yagulo Tipra Mothani phan khosorwi thangkha. Aswk rang ri khibiwi lukurokni khaphurma twinai municipal council o bo bataimani laibuma rwkjak khlaiwi. Phiyaba kwplai wngmani yagulo phano o laibumano subai rwkha Seba Koloi. Tabuk tamungno bwskangni samung abono twino uanalaijak lukurok tai Tipra Mothano kwrak khainani hwnwi bubagra hasteo phai tongphano belwi tongmani nukjagwi tongkha omo hai mangpli rokni ulo.